Teraz dwie kamery kręcimy, balujemy! Balujemy! Na basenie, brawo Marek Kolbowicz, ale się wygina! Ależ machina z chłopa! Machamy, widzę was wszystkich, nakręcamy! Kolega z wody, ja tędy, już oddaję mikrofon koledze i zaraz ponownie wracamy do wspaniałych zawodów. Dobrze, obracamy się w stronę kamery, idę środkiem między wami. Ale będzie filmik, środkiem między wami. Dobrze. Ale trzeba, normalnie jak w sezonie na plaży. Łysy, tańcz, chłopie. Numer 1, proszę Państwa, top model 2015 roku. Oczywiście szacunek. Coś mi się wydaje, że ci nie poszło. Pozdrawiam Państwa na trybunach jeszcze raz. Jeden filmik już zgrywamy. Za chwilę będziecie na światowym portalu. Jeszcze idą. Macie swoje chwile. Czekajcie.